Sapa ini, Fat? Sapa ini? Manusia. Depe nama. Elo. Pangge jo Elo. Clay. So lama baku kanal deng Fandi? Lumayan. Lumayan, kalau bilang lumayan. Baku kanal dari mana deng dia? Baku kanal. Waktu perkumpulan-perkumpulan remaja-remaja. Betul itu, Fandi? Kuko. Seharusnya kalau dia yang bilang, berarti betul. Kalau kita yang bilang, yang betul. Persepsi dari pa ngana, perspektif dari pa ngana, kenal pa dia bagimana? Dari remaja-remaja. Berarti sama. Sama, sama. Remaja mana dulu? Bilang tampa, bilang tampa. Di Nafiri. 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 Akhir-akhir ini kita suka minum kopi. Kalau dari ngoni dua bagimana? Nah, nyanda. Tanya terlalu sih. Soalnya kopi panas, kang. Tergantung. Pelang-pelang jo, nda usah. Minum dulu, eh. Sadap. Baru habis ujang. Akhir-akhir ini memang katu cuaca nya mendukung. Hujan. Kadang kalau pas panas begitu, kage-kage turung ujang. Yang kita tako no kondisi badan dang, kage kong nya fit, yang bikin torang, ya, imun tubuh turung dang. Jadi torang katu mesti olahraga, makanan, makan bergizi. Contoh makanan bergizi apa menurut ngana, Fandi? Kita. Tempe hidup. Tempe hidup. Tunggu. Tempe hidup ini maksudnya bagaimana? Tempe hidup. Tempe hidup. Makanya ini mau tanya dulu. Ini maksudnya sejenis hewan, ikan, atau begini jo dang? Ada tempe mati. Tempe hidup. Tempe hidup. Tu tempe pas goreng bagaimana? Bapaka-paka. Paka-paka. Ikang kali itu, Fandi. Ikang sto. Tempe-tempe. Tempe, tahu, mujair, atau suntu. Sama dorang. Manado, apa itu? Tetap makan nasi deng ikang. Nasi deng ikang. Tapi maksudnya di konteks ini, tempe hidup. Tempe hidup. Berarti tu tempe musti toki dulu dang, kalau begitu, supaya dia mati. Musti tahang kong toki. Ini so mulai aneh sih. Toki pake apa? Dudutu. Itu toki-toki rica. Kalau misal ini tempe hidup, berarti ini tempe sebelumnya boleh bagerak dang. Kalau begitu jo dang, depe konsep. Tempe hidup. Dipancing dulu dang berarti. Berarti ada kolam tempe. Kalau tahu-tahu dang begitu dong. Apa hobi apa? Hello. Main bola. Ngana suka makang bola? Bermain. Tunggu. Konteks bola ini maksudnya Fandi, toh, astaga. Ini kan sesuatu hal yang dimainkan, yang nda ada dimakan. Kalaupun itu dimakan, mungkin snack tu bola-bola, ada toh, ada, baru iya, ada. Tu coklat bola-bola. Gula-gula bola-bola. Gula-gula bola. Itu. Kalau yang dia ada bilang ini permainan. Ngana pe makanan favorit apa? Makan favorit KFC. KFC. Ayam. Favorit berarti suka. Favorit berarti suka. Dia suka bermain bola, berarti dia suka makan bola. Iyo, mar nyanda semua hal suka itu dikaitkan dengan masuk dang, masuk ke mulut, makan. Yang dia ada bikin ini, yang dia suka akang ini adalah sesuatu hal yang bermain dang, dimainkan. Kalaupun ada orang yang makang bola, gila tu orang, Fandi. Lagian, toh, kalau orang ada sementara babadiam, kong dia makang tu bola, patut dipertanyakan depe kewarasan. Iyo, betul, betul. Kadang torang katu pikir dang, pertanyaan-pertanyaan begini fun, toh, menyenangkan. Mar nya tau katu, kage orang lain tersinggung, masa bola makang. Karena kalau orang wowo, kong dapa kase, Tuhan kase, di atas kase kesempatan dia bicara, kata-kata apa pertama dia mo cumu? Makase. Betul, seharusnya dia berterima kasih. Terima kasih tuh. Salah. Berterima kasih betul, itu kedua. Yang pertama sekali dia mo cumu, apa itu? Wowo, kong dapa kase bilang, ngana bacarita. Bataria. Ah. Menyerah. Oke, menyerah. Ngana? Menyerah, menyerah. Depe kata-kata itu, kalau umpama wowo to, kong dapa kase bacarita, depe kata-kata pertama, tes. Ha, iya. Tes. Maksudnya masuk ini. Kalau ko itu chat, boleh Stefan di tes. Atau dia Mic. Sementara pegang mic, tes. Mar kalau misalnya, astaga, orang bagini dang, Fandi. Aduh. Masa kuat tes. Polisi berarti. Bagitu jo dang satu kali. Tes polisi, tes tentara. Co, ngana umpama ngana mo ba se idop sound ini, to, speaker dah. Iya, iya. Depe mic. Apa yang ngana cumu pertama? Tes. Tes. Jadi kalau orang wowo dapa kase bicara, berarti kata-kata pertama tes. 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 So mulai ngawur ni pembicaraan. Fandi, Fandi. Cape hidup. Pantas orang kalau bacarita deng ngana, saki kapala. Kita ni juga saki kapala kalau bacarita deng orang. Karena? Karena nyanda maso. Apa yang bikin orang pe obrolan nya maso deng ngana? Sama sekarang ini. Apa itu dia bilang? Cica nya setuju. Nya setuju. Babi. Cica, bukan babi. Takage kita tu. Iya. Pancing. Supaya nya terlalu tegang. Jump scare, jump scare. Nya terlalu tegang. Nih, tuh. Elo ini, elo ini. Nah, nintau dia tu hari. Ah, memang. Wah, banyak sekali depe cerita. Setau Elo. Pernah pukul orang yang kana-kana. Gimana depe cerita? Waktu SD, Cis. SD. Kita dapa jemur itu, dapa jemur. Di tiang bendera. Dapa jemur, bayangkan. Ini depe kotak tuh, kong tiang. Kita batulis begini. Depe kotak teh lagi. Waktu itu Ibu San. Teh kotak. Ibu San ya. Ibu San, Ibu San. Kita batulis. Ada tu Yeskiel. Ditendang kita pe buku. Tah, dia bilang, "Eh, kiapa ini cari masalah?" Cari masalah. Dia bilang, Kayak mau ulang anu. Makanya itu no. Ya, skip kita no, kita pas bikin tugas nih. Dia tambah se panas. Panas. Kita mau Ngana pas tiu akhirnya? Kita pas tiu, kita bage, kita mau bage dang. Yang kana-kana. Banyak kana-kana. Yang kana-kana. Karena tu, siapa tadi? Yeskiel. Tu Yeskiel nyanda ada di situ, dia dari jauh lo begini. Semua begini, begini. Dia kasih takut dari jauh. Semua begini. Begitu. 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 Pukulan bayangan, bro. Pukulan bayangan. Feng dang, BoBoiBoy. Oh, BoBoiBoy. Makanya, kalau rumah supaya nyanda bocor, pake feng. Oh, feng. Seng, seng. Seng, sudah. Pake feng. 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 Karena feng kan ada kekuatan bayangan. Dia boleh tutup ngana pe aib. Dia boleh tutup samua. Ini memang ni cerita ini, ngana baru ungkapkan sekarang to. Iya. Dorang sekeluarga so tutup-tutupi. So nyanda coba ceritakan ke masyarakat. Karena ketika dorang tahu, oh, langsung tako satu lorong itu, pa Elo. Jadi, da tutup-tutupi supaya kejadian ini nyanda menyebar di masyarakat. Kalau ini kejadian sampe ada, doh, booming satu negara ini karena Elo. Manusia Hamil lah, booming. Apa? Hamil. Booming, booming. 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 Gitu. Ada tukang ojek dapa penumpang. Malam? Malam. Malam. Depe penumpang da tujuan lokasinya itu bukan di tempat, di tempat A lah, torang bilang. Pas pigi, pas pigi tu tukang ojek jemput tu penumpang, bonceng. Tong dua pigi kuburan jo e. Perempuan atau laki-laki? Perempuan deng laki-laki, yang depe driver laki-laki. Pigi dulu. So tako lagi perempuan, "Duh, ka kuburan apa ini? Apa ini?" Aduh, so tako dia mo biking apa ini. Kong dia brenti. Kong pas brenti, so pas di kuburan. Dia pigi turun dulu, tunggu tong cek di, tunggu tong cek di kuburan. Dia bale kamari. Aduh, kita tako pigi di kuburan. Coba kita pigi di kuburan, kan. Akhirnya, dorang dua pigi. Motor pigi. Dorang dua di situ tatinggal. Wah, ternyata motor tako le katu. Dari situ no, dorang tau bahwa motor itu ada perasaan. Baperasaan itu motor, nya enak. Da se tawarkan, "Minum kopi jo, minum kopi." Do, nyanda, biar jo. Minum kopi. Dia bilang, "Wah, kiapa kita minum kopi dang?" Karena kan motor bensin. Bensin. Kacau, kacau. Itu no. Saking horornya waktu itu orang-orang so tako. Aduh. Depe horor di mana? Depe horor ketika dorang dua nyanda sadar bahwa itu motor boleh bajalang sendiri. Horornya di situ. Ngana tako nyanda badiri ko motor bajalang sendiri? Motor bajalang sendiri. Tako, tako. Itu horor itu berarti. Itu makanya jangan, kadang torang lupa dengan hal-hal kecil. Padahal ada yang besar. Padahal itu motor sebenarnya boleh bagerak sendiri. Karena dia lag waktu itu. Nae ping. Lag. Nae ping. Dia bagara sandiri no, AFK motor. Kalu tau-tau bagitu, kiapa kita bawa motor ja bagara sandiri? Kiapa kita blajar bawa motor? Tau-tau motor jo dang yang bawa pa kita. Kadang-kadang juga orang bapikir kalo motor bawa pa torang, torang malu. Oh, malu. Malu. Karena, aduh, seharusnya saya dinaikin. Iyo, aku dinaikin, gitu. Malu dong dinaikin. Karena dia so mabo. Dia so mabo. Aduh, ngana ini so nae, ngana ini no, kawan. Aduh, so tinggi. So tinggi ngana ini, kawan, nae. Jadi kalau ngana mo nae motor, musti baminum dulu supaya nae. Ada kata-kata ngana? Ada. Kasih, kasih. Kasih paham pa. Kita dapa di buku biru kecil. Buku biru kecil. Berarti dia pe tulisan kecil ya? Besar. Blue book. Hah? Bahasa Inggris, blue book. Blue book. Aer dang kalau teru. Blue book, blue book. Blue book, blue book. Tunggu, kita mo bilang kata-kata ini. Oke. Kata-katanya dong, Marcelo. Jika Anda banyak berbuat dosa, maka ikatlah seringkai batu di lehermu dan tenggelamkanlah di laut. Karena itu wajar dan pantas untuk orang-orang yang seperti itu. Dalam. Dalam tu kata-kata, kang. Dalam berapa meter itu, dang? 12. 12 meter. Makanya, kalau ngana mo karja, musti ada orang dalam. Depe dalam 12 meter di bawah. Pangge dang. Ada lowongan kerja di bawah? Ada. Hanya ada orang dalam. Tambang. Tambang. Lu mangarti dia tu bagini. Kalau ngana katu suka mo batambang dang, to? Pi jo di Wangura situ, ada jembatan tambang. Timbang, timbang, timbang. Maaf, marah dia. Harus sabar. Jangan kebanyakan garo kepala. Karena kalau orang garo kepala itu biasa, apa ya? Bingung. Salah, gatal, gatal kan mo lidah. Marah ini. Gatal. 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 Itu no. Makanya, toh, kalau orang so ada istri, jangan torang dekat akang. Oh. Gatal itu depe nama. Gatal itu depe nama. Cico ngana. Cico depe nama. Kalau ngana bagitu, ya sudah no. Perusak hubungan orang lain, rumah tangga. Gatal, garo. Gatal. Garo. Sebenarnya kan ni malam ini mo malam panjang ini. Depe panjang 2 meter. Kalau 1 meter, boleh sto biking celana. 1 meter. Sekian ada dia. 1 meter. Itu satu, itu Semeter, biking celana. Satu depa bagaimana? Begitu, 1 meter, biking celana. Pernah nggak biking begini? Atau nggak gabut dang? Kong begini-begini aja. Itu dong, tari cakalang. Nggak, nggak. Tuh, asik, asik. Tuh. Begini coba, begini coba, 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 coba. Begini, coba, coba, Kak. Begini, begini. Coba, asik. Ini bagoyang, ini bagoyang. Sana dia bagoyang. Ini bagoyang, ya, ya. Dua begini. Kurang sempurna, coba gini, biking ulang kok begini. Biking begini. Ya. Coba biking gua dulu. Biking begini. Begini. Kau begini. Coba, geng. Tahan napas. Tadi turun dulu itu ada tahan napas. Tahan napas dulu. Bunda tahan napas dari tadi. Asik. Tahan napas. Begitu. Begini jo, eh. Tuh ada orang makang di muka pa ngana. Begini jo. Nyanda lama dapa plungkung ada di situ. Gitu. Gitu. Torang, karena saking torang so dewasa sekarang, torang so lupa permainan-permainan masa kecil. Anak kecil suka main apa? Eka. Sekarang masih main? Nah, tuh. So lupa. Makanya ngana musti ajak pa dia supaya dia ingat terus pa ngana. Begitu. Ketika ngana so bermain neka, to, tu neka mo inga pa ngana trus kalu ngana pangge bajalang pa dia, supaya ngoni dua akrab deng tu neka. Dulu le ada tu permainan dodorobe. Oh, kita masih bermain itu. Pake apa? Bulu, bulu. Pake bulu, bulu, iyo, kong to, taru kertas dalam. Main tu mana? Baku tembak. Mau nggak ngana jadi ta pe pacar? Betul. Sekarang ngana mo lia tu dodorobe tu terkenal pa ngana pe leher. Karena waktu itu, to, soal tembak, tembak cewek, boh, cewek mana ni mau? Dorang lia laki-laki pengen dodorobe. Iyo. Aduh. Langsung aja. Ancam. Nggak suka jadi tu cewek. Nggak suka jadi. Iyo suka, asal jangan tembak. Asal jangan tembak. Makanya ngana jangan, ah, ngana so lupa, Van, dengan hal-hal yang masa-masa kecil begitu dulu, Dodo Robe. Ada lah itu hari to, main flinggir. Pelinggir buaya. Nah, pelinggir buaya. Itu kan buaya betul. Buaya betul. Buaya betul di atas ya. Di atas pelinggir buaya, di bawah buaya. Buaya. Kong pas turun kamari dia bilang, "Ada yang marah nggak kalau aku ngechat kamu?" Aku ngechat kamu. Gitu. Itu kalau seembang. Kalau seembang. Sama no, embang karena benang sama deng kita putus karena tamang. Ah, itu dia. Kasih tahu, Welo. Kasih tahu. Makanya, Van, ngana jangan beli pelinggir buaya. Oh, krokodil, krokodil, krokodil. Bantar ngana jadi rupa itu, no. Ketika embang, pelinggir, putus layangan, so nyanda akrab lagi. So asing, karena so putus. Apalagi tasangkut di kabel. Ya, itu depe arti dia so deng orang lain. Itu dia. Taika deng orang lain. Makna malam ini. Ketika ngana, Fandi, to, ada hubungan dengan seseorang, jalanilah dengan benar, dengan sepenuh hati. Jangan setengah-setengah. Kamu harus memberikan sepenuhnya kepada orang yang kamu cintai. Jangan. Quotes ini tentang langit dan lautan. Langit dan lautan. Jangan terlalu tinggi mencintai orang seperti langit jika tidak mau mendapatkan luka sedalam lautan. Itu dia. Bijak, ah. Bijak. Bijak kok Om Rudi pe pelinggir. Itu. Bagaimana? Oh, jaga geng pelinggir. Tutup. Itu kita pe tampa pelinggir paling bijak sih. Pelinggir paling apa? Itu momen to. Itu momen-momen dulu-dulu torang waktu kalau main pelinggir, selalu pigi to, Om Udi. Om Udi, Om Udi, bekeng. Pelinggir dang. Pelinggir dang. Oh, kira Om Udi dengan sigap mengerjakan pelinggir. Kita pelinggir jarum. Pelinggir jarum. Eh, begini. Iyo, kaki ayam. Kaki ayam. Om Udi ka pasar, ika ceker. Oh. Saat, iyo. Rebus dulu. Oh, iya. Supaya sadap makan kaki ayam. Itu dia. Kaki ayam. Ratu Inggris saja tuh, dia kalau mau keluar rumah, kunci dulu, pakai kunci Inggris. Aduh. Pakai. Pakai kunci Inggris. Jaga kancing, stok kancing. Untuk kunci Inggris kalau hilang. So itu dia kalau bale dang ke rumah, do ta mo cek rumah dulu ini. Oke, belum ta kunci stokang. Kunci Inggris. Begini jo, di dalam rumah. Oke. Kalau mau tidur tetap kunci pintu. Kunci pintu. Kancing toh? Kancing. Kunci Inggris. Terus? Ngana bayangkan ngana sementara tidur kong rumah tabakar. Kong baku cari kunci. Nyanda. Kong mo apa? Ada obeng. Lubang puki. Iya. Ya. Aduh.